Riba ruta pa elekshon 21 di maart di 2025 awe ta djaweps 20 di maart e ultimo dia prome ku elekshon anto manera bo mes ta mira nos ta riba kaya entrevistando partisipantenan politikonan i tambe analisando den e kaso aki mira ku ken nos ta aki nos ta ku señor Menky Royer Menky danki pa duna nos entrevista aki. Ya bon tardi Tony bon tardi na bosan ya Facebook viewers viewers nan. Meneer Royer, foi ora campaña cuminsa, gobierno a cay, campaña cuminsa, bo mira con e campaña bay, con e ta bayendo y con e ta te cu awe? Bon, e campaña riba su mes ta bay hopi trankil si, te na e alturanan aki. Bo no ta tin practicamente nunca minda incidente. E partido MFK a of ta trata of a crea e impresion cu nan ta bay gana eleccion. Bo comprende? Pero esey ta normal di di den den ora tin un contienda electoral. Bo comprende? Cada hende ta pensa cu nan ta gana, otronan ta ta consciente cu nan no ta gana pero nan ta bay dilanti na voto. Kimen ta un un proceso normal e ta. Normalmente bo ta mira bandera di tur color partido pero resaltante ta berdad bo ta mira e otro partidonan ta manera hasta e votadornan cu e nan autonan cu no tin bandera bijvoorbeeld bo manera. Bo sa awe mi ta mi ta mi ta para na un caminda anto mi a conta shen cincuenta auto pasa mi a para conta nan a pasa shen cincuenta auto tres auto ta tin un bandera di MFK riba. Anto ni nan ta tin manera binti bandera pegá ta kaminda dje outo wende. Pero e no ta hasi nada pasobra wak si bo mira elekshon pasá por ehèmpel e partido kem a hasi un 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 kampaña masha agresivo mes. Nan a regalá hende kas, nan a regalá outo, nan ta tin sapato, nan ta tin flanèl, nan ta tin kos, nan a hera di keda sin saka un asiento. E propaganda eigenlijk hopi hendenan foral mucha hendenan ta haña leuk pa nan partisipá na dje, pero ku nan ta vota ta otro. Ora bo mira e estadístikanan, por ehèmpel, di muchanan entre diesocho pa trinta aña, mas ku mitar di nan ta keda sin bai vota. Pero nan ta partisipá na e aktividatnan sí, pero nan no ta bai vota. Òf por di ser ta pa nan no no bergonsá na hendenan ku sí ta vota pa e partidonan tradishonal, nan ta keda sin bai vota. Awor esei ta pasando na Kòrsou. Pasobra èigelik kaminda bo tin kasi 120 mil hende ta vota, Si 80 mil hende so bai vota, 85 mil hende ta hopi tiki. Ken bo tin sigur un 30, 30, 30 y pico por ciento di hendenan ku no ta bai vota, e ta tiki pa un lugar chikitu manera nos akinan. Si ongeveer si kore 80 mil hende bai vota den den ya bo tin partidonan ku probablemente No saka ele asiento ke mi laga bisa un reg un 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 stoel den parlamento lo por bai bira around di 3800 voto si 80 mil hende bai vota. Si si pero depende ki verschuiving bo haña di e votonan. Bo komprende bia pasa bia pasa partido partido MFK haña 22 of 23 mil voto nan a saka nuebe asiento. Bo komprende ta nifiká ku el a varia hopi ke men di Pa bo saka nuebe asiento, bo bata 2000 y pico voto na e baña pa cada asiento. Pero e ta bini dor di e restzetel, bo ta dañ'e. Pero daadwerkelijk nan no ta saka asina tanto asiento. Pero ya, te sistema ta asina, anto bo tin ku apseptá e sistema tambe. Awor, bo ta mira, e no ta duidelijk duidelijk, pero bo tin e sintimento ku bo tin dos grupo. Bo manera, bo tin e grupo ku Nan denominé kaba Par Nacional Manpin den manera nos ta bisa kai ta papia si nan forma djesun you never know. No, e tres partidonan ami ta kere ku nan ta saka mas ku djesun ei. Si. Pasobra si bo tuma na kuenta ku por ehèmpel partido man tabata tin elekshon pasá 5000 i piku voto, partido pen ta tin kasi 4000 voto, ta bo bisa 10000 voto. Ku e kampaña ku nan a hiba, pasobra na mi konsepto manta un di e partidonan ke hiba e mihó kampaña polítiko te ainda limpi, bon propaganda ku tur e tipo di kos ei. Nan kandidatonan tin kalidat tambe, bo komprende? Anto por ta nan ta haña serka di e votonan ku Susi bin kuné den nan por haña un dos 3000 votonan nan ta yega kuater asiento ku fasilidat. Bo komprende? Partido Nashonal tambe bo no ta mira un motibu dikon Partido Nacional tin cu bay atras na voto. Bo comprende? Al contrario, e trabou cu Lisandro Sanchez a traha ta impulsa e partido dun'e hasta un di cinco asiento. Na na Partido par mi ta kere cu nan ta mantene cuatro asiento tambe. Pakico? Pasobra par ta un partido cu tin hendenan ta vota p'e cu ta hendenan bochinchero. Ku ta ku ta balia. Nan ta buta un sticker, ni un bandera, nada. Ta kòrda un par di aña pasá ku ku par a gana elekshon asina abrumadora. Hopi hende un ta tin bandera riba nan outo. Ta un bala chikito sigui nan a pone riba nan tène kore kuné. Ora bo pasa bo ta bisa tur nan ta bai pone. Pero tin barionan ku par por konta kuné. Manera barionan di Jansofar, Dragapoti, Mahai, Cas Corá, Julianadorp, e resortnan ku tin na parti zuid di Kòrsou ei, ta hendenan ku par por konta kuné. Ma komo di, nan ta asina tantu inkliná pa vota pa pa MFK paso seka par e ta sigur. Pero manera nos a kuminsá djasabra último ei, Kaminda nos ta bai sierto kaminda bo ta mira verschuiving si. Bijvoorbeeld mi a puntra, mi ta bin menshoná nòmber, mi a puntra, mi a mira hulandes europeo ku nan ta den konstrukshon, nan ta bisa bo pa nan parti e MFK keda, òf mihó bisa nan ta bisa loke nan palabra mes ku nan usa, pa nan parti Charles Cooper komo minister di VRP e permit ta bin muchu mas lihe. Sè, pero despues bo ta mir'é ku dos bui na su man ku na su pia ta bai pariba, ta nan mes ta mand'é. Palabra di señor Maggie Royer. No, wak, hendenan, hendenan simplemente, simplemente bo no por konfia nan, pasobra gobièrnu hulandes i Nederlandse vertegenwoordiging akinan na Kòrsou tin masha hopi spion ta kana bai bin. No asina tantu bou di e antianonan tambe tin hende ta spioná pa nan, pero bou di e hulandesnan mes tambe. Ma como de mane ayera mi ta mira un clip riba riba Facebook caminda un dje señora ma cama na ta cu e minister di financia papia den su orea. Si e tin e tin mic bisti. E tin e mic bisti e ta papia den su orea pero e minister di financia mester asina e mester asina stom cu e ta kere berdad cu ta un cos e muher ta papia e ta un polis e muher ta. E señora e señora ta un polis? Ha? E señora por ta un polis? Si ta asina nan ta opera toch. Kema e ta asina bisto, e ta asina bisto ku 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 bo ta riba bo ta bisa mi ta ebo, mi ta ebo, ebo pakiko? Dikon bo papia ku Neynan awor? Bo komo ke men ta bo mes ta hinka bo kurpa den e e e ambiente di korupshon òf duna nan e e e e komo ta bisa e voorgevoel ku bo ta korupto. So na Hulanda tambe nan ta korupto pero nan ta hasi e otro. Bo komo akinan nos ta hasi e openlijk. Awor, ke pero pero meneer Royer bo tin hopi aña den politica. Politica tin ora lo imposible ta bira posibel. Ku un dje tres partido a nan a bisa ku nan no ta okupar. A sobra Nacional Manpen. Ku den un di nan dos nan por bisa dos partido so mas minister pa nos en plas di traha ku tres partido. Si pero wak wak Nacional ta e partido ku awor rato mi ta lesa riba un kos einan ku tiene ta pensa ku E lo ta e yabi. Nacional lo ta bay traha cu cu MFK. Pero nan mester ta hopi sinberguensa pa nan haci. Scop nan scop nan deruit. Laga nan riba dansvloer. Paso paso bo ta warda ta un par di luna ta falta pa eleccion. Nan saca Nacional afo tog. Ke men ta mustra cu nan ta mustra bo cu nan no ke boy den nan. Bo ta como bo bay traha cu nan. Ki ki ka pasa den e laatste sinku seis luna nan ka pasa ey. Cu cu bo cambia di idea asina. Ke men ta gana gana cos mucha mucha loco pa cos bo ta manera nan ta bisa antes. Ok, awor a sobra e partido par ku nan no ke traha kuné, anto analisando, man pen. Man, man por traha ku tur hende, man por traha ku tur hende. Kòrda bon, dia par a gana elekshon asina abrumadoramente, abrumadora ta ken a traha kuné promé, man a traha kuné. Defunto Don Martin a traha kuné. Ke men di ora bo tin un chèns, analisando, tin un chèns tambe ku despues elekshon nos por haña MFK man pen, si e no forma ku Nashonal ku par. No, MFK, MFK nan no ta traha kuné no, pasobra ami ta Kon bo sa, señor Royer? Hustisia, wak, hustisia ta pone su man riba nan di MFK. Tin demasiado aanklacht, denunsia si kontra nan. Bo komprende? Pero nada ta pasando, nada ta pasando. Di Finansas mes no ta sigur e por bin bek komo minister di Finansas. Bo pasa lei screening despues di elekshon. Sí, pasobra wak, atrobe ta otro bobedat di nan parti no. Pasobra ora bo sa drenta ku bo sa tin diesdos, diestres hende òf ta dieskuater hende den parlamento bo sa mester a kita e lei di screening. E e e eskoho di ministernan mester ta eksklusivamente pa Staten. No hende mas. Bo komprende? Ta Staten ta disidí ku bo ta buf òf bo no ta buf òf ku nan ke tuma buf òf nan ke tuma buf. Pasobra wak, bo tin mester di e lei di screening. Pasobra si bo ta un hende ku ku ta kulpabel na algu, e lokual ku nase ku bo den parlamento, pa bo moral, pa bo étika bo no ta keda, bo ta bai. Bo komprende? Awor kiko ta pasa? Awor aki bo ta haña un gobièrnu ta kai. Bo komo ne? P'e kisas ta un prome minister di e pais aki ta, e ta kohe un homber ku ku gobierno tene será pa droga, ku labamento di plaka ta bai traha kuné. Bo komo ne? Un hende nuchter por ahí, un mucha loko ku no por husga nada, Bo ta pordon'é. ta bisa ta bisa bo, no, ta abuso nan ta hasi. Pero un hòmber ku ta traha, un meneer di skol, un hòmber ku ta traha polis òf ta kiko ta sinta mira koi, e ta bisa minister presidente su kabes un por ta bon. Bo na na Hulanda nan saka bo benta for mesun dia. Abo bo ta biba na Hulanda, bo sa ku e koi ta bai. Bo komo Mesora, òf ku gold handshake òf sin gold handshake bo ta bai. Bo ta bai, bo ta bai mesora bo ta bai. So nan ta permití e kos, pasobra e e funshon ku bo ta okupá tin sierto komo ta bisa tin parse kashé bo por bisa na dje. Ta tin norma i balor. Sí, bo no por hasi. Bo ne pek kisas un por disidí ke ta kue un kasonsiño Fruit of the Loom bisti kana riba kaya aki fu. N ta bai. N ta bai. Bo ne, ami hasié nan yama mi hende loko, yama Montecristo bin kue mi bai kuné. Pero abo ku no minister presidente maki hasié. Un minister di finansa di Hulanda un por kue un dildo bisti un kondon dilanti kamera. No, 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 n ta bai, n ta bai. Na Kòrsou esei lo pasa. N ta bai no. Bo komand'é i i wak, ami ta kere e votonan ku MFK pèrdè ta pa motibu di Silvania ta pèrdè nan. Pa motibu di Silvania, kere mi cosa. Pero tin hende nobo ku nunka vota MFK, awor ki dor di Silvania ta bin vota Silvania. No, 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 no. Si. No, wak nan, wak, Bashi premi, wak, nan duna ambtenaar sèn. Papia ku masha hopi hende. Hende nan tin afkeer dje hombre. Nan tin, abo ke pa bo yu hombre asesina den kaya, bo ke pa bira doktorando si, bo ke pa bira mester in de rechten si, bo ke pa bira un journalista si, pero bo ke pa e kana si koi. No, así ta bira. Bo komprende? E ta bai. Ke meni un un hende no ta pasobra bo wak kon ku bo mira un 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 posishon di un minister ta un posishon protehá e ta. Bo komprende? Bo ta haña bo obligá tin ku duna sierto ehèmpel na pueblo. Bo komprende? Maske bo ta zunda na bo kas, koba mama di bo famianan òf di bo yunan pero bo Pero bo sali afó bo siña. Pa terminá señor Menke, biniendo bèk riba e pregunta ke meni loke señor Menke ta mira ku meni señor Menke señor Arroyo su eksperensia polítika Un koalishon entre MFK ManPen imposibel? No, no, mi ta mira un koalishon entre ManPen, Partido Nashonal ku par. Esei ta e e koalishon ku mi ta mira mas faktibel. Tres partido, no dos partido. Ablief? Tres partido, no dos partido. Ku ta. Tres partido, tres partido. Osea, e tin mayor balanse den dje ora tambe. Pero mi ta kere tambe ku ku komo ta bisa? Ku meneer Nan tres huntu ei ta bon pa mas ku 40.000 voto. Pakiko? Pasobra e grupo ku ta vota pa nan no ta e grupo di mucha di diesocho, binti aña. Ta e grupo ku a mak, por ehèmpel, Don Martina mei. E grupo ku a mak mei Maria Liberia. Bueno, Deseo di Maria. E grupo ku a mak mei un Miguel Puriey, un Emily de Jong Elakje. Ta e grupo ei ta bay vota bo. E grupo ei ta vota MFK. Si, pero nos ta hablando awor aki despues elekshon. Ke men despues elekshon, despues mañan anochi, pek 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 ta bel señora Camila Römer pasobra te ku awe Giselle ta lider. Mañan ta Susi disidí. Na mori papia. Ke men e strategia. Señora Camila Römer. Seka mi, bo ta e presidente di Staten, bo ta e minister di Ekonomia, bo ta e minister di Enseñansa. Primero ke mi no so por cierto. No, e ku man pen no. Ah? E ku man pen. Si, pero e otro hende nau. Kuantu hende nan ta saka? Nan, kuater. Anto señora ke mi ku ken mas? Bo ta kere Yael Plat ta bai laga man pa kosa, Yael Plat ta. Yael Plat ta bira, no, nan ta bai huntu, Yael Plat ta bira presidente di Staten ora. E por. Ja, el presidente di Staten, señora Giselle McWilliam, minister di Economia, anto señora, no, señora Giselle, minister di Economia, señora Römer, minister di Enseñansa. Sí, pero e ora bo ta ña, bo ta ña ku trabuconan den Staten tambe, bo ta ña ku amo mane Juan Lorenz den Staten, bo ta ña ku amo mane Jean Klopa, masha masha vervelend mes den Staten, pa gobierno i pa oposicion. Tambe bo tin chance en ele. E verschuiving ta bini mesora. Pa como paso tantu tantu Don Susi tin mas experiencia cu nan tur, paso Susi a bira minister presidente, el a bira minister, e ta miembro di Eilandsraad hopi tempo caba. Ke men su bagahe politico ta mas pisa cu di nan tur. Pero tur tin e capacidad cu nan por bira si. Kisas Macuelion tambe ta ta minister di economia. Maske ta seis of ta shete luna so el a keda, pero ta ta si. Awor ke el el e ta cera un trayecto di ocho aña den Staten. El a crece arte diferente. Ta bini di un famia politico. Bo comprende? Un dje mihó politiconan cu nos tin na Antillas cu defunto Rufus William ta su tio. El a cri'é. El a cri'é politicamente. Te a cultivé. Bo comprende? Ke men mantin un bagaje basta fuerte. Partido Nacional di mes. Pero loke mi ke men cu señor Royer ta cu cartera bo ta parti'é mucho mas dushi cu dos partido en bes cu tres partido. Wak, tres, tres partido ta pone bo, bo democracia biba mas tantu. Paso, paso wak, MFK tin mucho problema. Wak, kere mi kere Dios, despues di, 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 di e eleccion aki, husticia ta pone su man riba e hendenan di MFK. Diferente di nan ta bay na. konfrontá ku hustisia pasobra tin aanklacht kontra nan, tin diferente kos kontra nan e minister di finansa masha hopi hende a dina en komo ta bisa denunsia kontra dje ke mende ku tin un feitenonderzoek un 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 investigashon di echo andando awor kontra dje ora e feitenonderzoek kaba ku nan evaluá e echonan Pa 99% ta bin un strafrechtelijk onderzoek. Ora bin un strafrechtelijk onderzoek e no por bira minister mas. Wega kaba. Si e bai sera of keda afó of bai pariba of bai pabou, e no por bira minister mas. Wega kaba. Afgelopen met de pret. Señor Royer, masha masha danki pa duna nos e entrevista aki. Anto ke gane el mehor. Ablief? Ke gane el mehor. Si, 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 si. Pero wak, un kos mester sosodé, si mas tantu hende ku ta posibel mester bai vota mañan. Kibé no keda sin, ta un derecho di sagrado e ta. Bo a komo nos ainda ta biba den un pais demokratiko kaminda bo por vota, nan por bisa kiko nan ke, bo ta papia lokual ku bo ke, no ta bisa bo nada, tin bia bo ta papia hasta kos sin pia sin kabes, gaña mes tambe, hopi bia nan ta bisa bo nada. Bo a komo pero e libertat di nos tin, enton nos mester konserv'é tambe, sigur pa e generashon ku ta bini despues di nos. Estamos riba ruta ke Dubai pa elekshon 2025 djabièrnè 21 di mart mañan ku Dios ke awe ta ultimo dia bo mande Di kampaña. Di kampaña bo mande. Abo wak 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 un kos ku pisas ta hasi djarason ta tin debate pisas ta malu bo mande tur partido normal prome ku elekshon e dia di elekshon dos dia prome nan ku sera nan kampaña un tin mas ki tin manifestashonnan publiko mas. Awe nan den. Awe, awo pisas a bira malu djarason. Ke men lo bo tin ku pordon'é pa awe si e bai. Pero ta un strategia ku nan ta usa. Paso pa 99% ta gaña nan ta gaña ku pisas ta malu. Si pisas ta malu, pisas ta bula meskos ku chinchirinchi djadumingu di optòg. Bo komprende? Pero. Un tin lei seku awe tampoko, ni mañan. No tin lei seku mañan tampoko. No, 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 kazak haba kita koe basta dia kaba. Paso nan ta bebe ròm tòg. Bo komprende? Pero kiko ta pasa? Dor ku zogenaamd e ta malu, anto awe el a bira bon, pasobra asta verkoud bo tin ta dura mas ku un dia. El a dal un Tylenol. Anto ora nan taña tur hende, pasobra ku mi mes tin chans mi ta bin lur wak ta koe koe ta porá. El a bebe un Tylenol. Señor Roger, masha masha danki. Danki na bo ruman. Stamos.